Salam berjabatan tangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi asra bi'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsal lazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Fi suratil Uqra, surat An-Najmi. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Shadaqallahul maulanal azim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Faqala aidan qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man fariha biduhulir ramadana harramallahu jasadahu 'alan niran. Al-Mukarram Ongku Imam, Khatib dan Bilal Kito Disiko. Kemudian Al-Mukarram para habaib, guru-guru kita ahli zikir. Beliau adalah khalifah dari Banda Aceh, tertuju khalifah ke Sumatera Barat, tertuju ke Nagari Tigo Jangko Dusana Awal. Mudah-mudahan guru-guru kita akan selalu diberkahi dan diberi kudarat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk siarnya agama Allah ini hendaknya. Amin. Kemudian termasuk yang kita muliakan kepada guru-guru kita, guru-guru Al-Quran, guru-guru mengaji, anak-anak awak. Wabil khususiyah di negeri Tolu di bawah pimpinan Pak Ridho. Beliau adalah pengurus BKS Nagari Talu beserta anggota yang majeng itu adalah guru awak. Kenapa Al-Mukarram ucapannya? Al-Mukarram itu artinya dimuliakan. Kalau toh bukan karena guru-guru kita, baik itu guru mengaji, anak-anak kita baca Al-Quran, guru-guru wirid, guru-guru suluh di dalam kampung, kalaulah karena bukan guru-guru kita itu, jangan harap rahmat Allah akan melimpahkan nagariawa. Untuk itu kita berharap bersama-sama muliakan guru-guru awak, apalagilah guru-guru kita di kampung. Ya betul, sesuai wak. Berbeda bapak dan ibu, beko sebagian yang terhormat ya banyaknya. Kenapa guru itu dimuliakan? Karena itu adalah penting sekali. Kalau guru itu tidak kita muliakan, maka Allah akan uji kita kepada 3 cobaan. Yang pertama, rezekinya sedikit, atau daikun rizkuhu, sakete rasokinya. Artinya apa? Yang sakete rezeki maksud di situ, rezekinya diagi oleh Allah tawi otoado, ruko banyak segala macam menawa. Tetapi yang sakete di situ adalah keberkahan rezekinya dihilangkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu, kalau kita tidak memuliakan guru. Yang kedua, resiko kita tidak memuliakan guru itu adalah
apapun ilmu yang diajarkan oleh guru. Di waktu awak masih duduk je beliau, je guru-guru awak, ilmu yang nyuajan tu masih terkonang. Beko setelah iaitu kita keluar dari siko, keluar dari majlis ilmu, keluar dari majlis taklim, ilmu itu hilang seperti tapak awak. Tak terkonang ledeh. Itu resiko. Resiko apa tu? Karena kurang memuliakan guru. Kemudian yang terakhir, yang ketiga, Allah beri ujian kepada kita. Kalau kita tidak beradab kepada guru, tidak memuliakan guru, akulah yang takut awak bapak dan ibu yang ketiga. Manganya kalau sumpu dapat ikan banyak mati. Kalau kita tak muliakan guru kita tu, tangga iman tak kalau mati. Lah yang mua kita. Tak beriman tak kalau mati lah yang mua. Maka muliakan guru. Ambo jujur je ambo sobuin dimanapun ambo berceramah, tolong muliakan guru lokal lawak. Kenapa? Satu, karena suluh nan sabonang adalah suluh tuangku awak, guru-guru kita yang ada di kampung. Sementara kita datang guru dari Sinan, datang guru di Jakarta, dari segala macam lah datang ke tempat awak, kalim pasingan awak dek memuliakan ini. Betul tak? Padahal yang mengaku busuk hanya kita di kampung, mati orang tiba guru awak, ulama kita. Betul tak? Lahir anak beko, ke siapa dia boleh ke orang Jakarta kan? Enggak, ke siapa? Tak ada lain pada guru-guru kita di kampung. Mudah-mudahan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga guru-guru kita yang hidup sampai saat sekarang ini Allah sehatkan tubuhnya, Allah bukakan rezekinya, Allah limpahkan kudaratnya, Allah berikan iradat untuk mengembangkan syiar Islam hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian bagi mereka yang meninggal dunia, ambo sangat salut Al-Mukarram, iaitu ongku awak Pak Haji Udo yang kita kenalkan Udo dah. Kemudian juga Syekh Kabir awak ada Al-Mukarram ongku Wen, itu beliau dak main. Itulah kaji nan dibaca tu, kaji kita nan seisuk deh kini kombang balik. Dulu kita kan dia model tu rak berarti awak segala macam alai dak baca main rati di tadi. InsyaAllah beko seketik-seketik akan kita kupas tentang apa rati la ilaha illallah itu. Itu ya. Lah sekali lagi semoga guru-guru kita yang berpulang ke rahmatullah akan selalu dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian yang kita hormati kepada Bapak dan Ibu pengurus Surau Babul Jannah, yang dari ya. Surau Babul Jannah itu lama memikian kawan-kawan dulu ya Pak Ridho ya. Lama memikian mama-mama awak memikian apa nama sebuah nagaca. Arupo kola ko nak masuk ke surga yo gamian sebuah kodo. Babul itu artinya pintu. Jannah itu artinya sor. Kalau nak ke masuk surga datang kemari lu. Kalau di dagek itu tukang sapu surga sur deh. Janda singgung lah orang di dagek kami bakpo ke masuk kan. Lah jole ko lah sompi ya kan? Ya. Jadi babul jannah itu artinya adalah pintu sor. Kalau ingin masuk ke dalam sorga, maka masuklah ke dalam babul jannah. Mudah-mudahan orang yang berimpak bersedekah untuk membangun yaitu musala atau surau yang kita manfaatkan kini, semoga berlipat ganda rezekinya hendaknya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kemudian seterusnya yang kita hormati kepada nenek mama yang hadir pada malam kini, majelis zikir beserta rombongan ibu-ibu tanpa jauh-jauh. Alhamdulillah Bu, secara zahir ambo mencari orang nama zikir tu memanglah baca ayo muka. Mudah-mudahan cayo muka tu dak dek bodak ya Pak. Yes ya. Mudah-mudahan akhirnya kan ada stiker kini apa nama stiker nama akan ya warna baca ayo muka dek kan. Mudah-mudahan cayo itu tobiknya dari dalam hendaknya. Amin. Dak je ibu-ibu dak kita nan dak bebodak baitullah akan tobik nur latifa dari dalam sampai keluar hendaknya. Amin.
ya Rabbal Alamin. Kemudian seterusnya teristimewa sekali yang kita hormati kepada ibu-ibu bundo kandung dusana ambo yang ada di kota dek korno dak lama lagi kita akan memasuki bulan suci Ramadan. Ya betul ya. Tentang orang menghormati kita hendak disabui namo gadang hendak babilang gala di dalam penghormatan kasadonyo. Beko menghormati jo cie-cie beko jam seboleh ulun nabi lega. Yang terhormat Ustadz Ab, yang terhormat Ustadz Inya, yang terhormat apa Iko, yang abi ai dek terhormat ya. Jadi kita simpulkan saja, kita berosiakan hati pada saat kini zahiriyah maupun batiniah. Maaf zahir dan batin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Puji syukur marilah sama-sama kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pada malam yang berbahagia kini kita telah dapat berkumpul bersama dalam rangka memperingati Asra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surau Babul Jannah. Ambo toko ji lu bapakai. Oh iya ya. Ohnya di bagandole kan oget. Nah, ada bagai ko gak angkang sengene, ada bagai bu ko bukan candu ko ga. Ko si pen ko candu dimit da itu go di ko cuma panitia menyuwun pakai duo biar nak terdongeng di luar maupun di ancak juo ko dia uang sebagian kan teka menongeng muluk dongeng-dongeng jauh aja lo mak daripada nyololo mudah-mudahan yang malam kini ko dak lolok ndaknya amin. Nah bapak dan ibu kasadonyo ambo pertama sekali heran kepada kita bersama. Biasanya kita memperingati Asra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah di bulan Rajab. Sementara kini lah bulan Sa'ban. Pas lo kepotang ambo sobuin bitulo kono yang terjadi di negeri awak wabil khusus negeri tolua. Kita memperingati Asra dan Mi'raj itu lampir akhir-akhir. Bahkan kini lah habis kan? Bukan ada masalah, tak ada masalah. Kenapa? Karena Isra itu nanti akan kita baca jua seketik ya. Nah, sementara kepotang acok bawa bui. Lampir-lampir akhir pori memang nak malam 27 kasado aja kan? 27 Rajab. Padahal boleh itu diperingati masuk satu Rajab peringati Asra wal Mi'raj. Kemudian gunanya kita memperingati Asra dan Mi'raj. Ambo bertanya kepada bapak dan ibu yang hadir pada malam kini. Lah berapa kali kita mendongeng atau membaca Asra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lah berapa kali ya, Wak? Dak jole dak mit dah ambo angket mit. Lah berapa kali lu malin sultan mendongeng Isra Mi'raj? Lah kodok ya. Jadi apa dak berperingati jo kini? Ada lore. Nah, tujuan pertama kita memperingati Asra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujuannya tak lain dan tak bukan adalah cerminan hidup nan kadipakai mati nan kaditompang. Itu salah satu tujuannya. Kemudian awak mengkaji tentang Asra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iko pertama sekali yang mau sampaikan kajian tentang Asra wal Mi'raj Nabi itu memang kitabnya di dalam kitab Dardir agak mipi teh yang mipi kitabnya di dalam kitab Dardir cuman itu kalau dibahas iyo 3 bulan lah. Mungkin kok lekan tomat taidah. Kemudian ada nanti gua hari aja nebak kata guru-guru awak ada nanti 30 minit tomat. Ada yang 3 minit dari awal dari Isra sampai ke Mi'raj tomat Isra dan Mi'raj itu. Kira-kira malam kini bapak dan ibu kita 2 kajian kita malam kini kok lain sesuai. Kita singgung Asra wal Mi'raj
Kemudian apa persiapan kita untuk menghadapi Ramadan? Kau tuju di awal Isra Mi'raj saja atau menghadapi Ramadan aja? Kedua-dua lain sesuai awak. Sebelum iko kadikaji, ambo bertanya ke bapak dan ibu, ambo iyo harus membuat janji. Nah, janji pertama ke ambo buat, ambo selagi selama ambo duduk di atas meja ko atau di atas kursi, ambo dak katun-tun, dak kan misi-misi dah. Dak kan lolok-lolok, lo tambahan dan. Ya. Abeko kalau bapak dan ibu yang hadir pada malam kini, kok kita sepakati ya, kalau ada beko yang pulang, misi lu ku tu hilang aja. Kita tutup je langsung jawab assalamualaikum. Lai sesuai awak. Lai sesuai. Beko anak menyusu, anak menangi, pak anak baru pulang. Kau dah ada cerita. Ambo kalau jujur, kalau ada aja kita yang di dalam komisi ya, dah balik-balik kan. Tutup ya assalamualaikum lai. Yuk kita taruhin. Kita taruhin. Nah. Kemudian salawat dan salam marilah sama-sama kita kirimkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Agar salawat kita itu akan disampaikannya kepada arwah junjungan kita, Agni Sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Celakalah bagi umatku, kata Rasulullah, apabila dia mendengar namaku disebut di hadapannya, dia tidak mau bersalawat atau tidak menjawab dengan sallallahu alaihi wasallam, maka jangan harap jangan masuk sarugo, baun sarugo jo dak kadape di awak dah. Akini yang mau bertanya ke bapak dan ibu malam kini, iya umat Nabi Muhammad awak. Yang di luar iya umat Nabi Muhammad. Betul umat Nabi Muhammad awak. Lah, kira-kira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lako mengakui kita termasuk ke dalam golongan umatnya. Wallahu a'lam. Kita hanya bau sawo bapa kan dijadikan oleh Rasulullah, kita termasuk ke dalam golongan umatnya. Apa tugas awak? Tentu tak dapat tidak perbanyak berselawat kepada Nabi besar Muhammad. Ibu-ibu yang hadir malam kini, dari ajan dari pagi lah ibu-ibu, dari matahari terbonam atau sudah bayang hari tadi sampai kini, mana yang banyak awak berselawat kepada Nabi daripada mengecek yang tidak karuan-karuan kira-kira. Mengecek tak karu-karuan. Kadang terbok lendolo pula kawan bagaira. Awak siap maghrib tu mah. Sudah mayawi, sudah dibaca bau dua tadi, Allahumma ja'alni minat tawabin, je muncung awak. Wa ja'alni minal mutatahirin, wa ja'alni min ibadika yang kita baca tu supaya jangan sia-sia. Ya Allah, jadikanlah ambo orang yang bertaubat. Jadikanlah ambo orang yang suci, ya Allah. Jadikanlah ambo termasuk ke dalam golongan hamba-Mu yang soleh, ya Allah. Sementara kita lah membaca itu, banyak sekali kita nodai doa-doa yang kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Iyalah ya awak ingin umat Nabi Muhammad, bu. Apa kita sadoyo ingin umat Nabi Muhammad? Maka perbanyaklah berselawat kepada Nabi besar Muhammad. Berselawat kita dulu. Kita harumkan majlis awak dulu ya, guru. Kenapa? Majlis kita yang malam kini bukan sembarang majlis. Nanti salawat kita akan terbau harum sampai ke langit. Malaikat-malaikat Allah bertanya di antara inyo sesama inyo. Woi kawan, kami itu di langit, bau apakah ini? Bau harum apakah ini? Sehingganya malaikat-malaikat itu tidak tahu dari mana, maka Allah menyampaikan, ini adalah baunya majlis zikir, baunya majlis taklim, baunya jamaah babul jannah berkat berselawat kepada Nabi besar Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi ya Habib ya Muhammad ya arusal khafiqaini ya muayyad ya mumat ya imam al-qiblatai. Sama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Wahai malaikatku, kata Allah Subhanahu wa taala, kalian memang tidak tahu apa yang aku ketahui, kata Allah. Bau harum ini adalah datangnya dari Babul Nyana, dari negeri Tolua, di kota mereka sama-sama mengagungkan, sama berselawat kepada Nabi besar Muhammad. Jan malejo berselawat, bu. Selawat kau banyak guna. Kesawa boleh tak selawat? Boleh. Selawat. Sedang menakik boleh tak selawat? Selawat boleh. Awak sedang menggalih, bok selawat. Boleh baca selawat. Bahkan untuk kabagunjang jo boklah berselawat tak bagai dah. Kau ada kawan datang beko atau besok kan datangnya ke rumah awak, jadi nak bercerita masalah manipulasi anu tu kan tak sepantas duanya kok banyaklah cerita diomping nyori dibacon sallallahu alaihi wasallam. Kak dongan kalau sallallahu dipegang seketek kan. Akhirnya apa yang terjadi? Maka kalau bercokak Abu Jahil dengan Muhammad, maka kalahkan Abu Jahil itu melalui selawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku perlu bapak dan ibu, apa itu hikmahnya selawat? Apa dek perlu bona berselawat? Di dalam iaitu Al-Quran lah samo nampak dia awak. Di dalam zikir lah samo kita baca. Ku ada orang mulut sarpal anam lah terdongang dia awak. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lihat tu. Inna Allaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah, malaikat Allah berselawat kepada Nabi besar Muhammad. Kok kununlah kita na mengakui awak umat Nabi Muhammad, tetapi sayang seketik bapak dan ibu, tetap kita berselawat kepada Nabi, minta kepada Allah bahwasanya Allah itu satu, Allah wahdah, bagaso Muhammad itu adalah Nabi kita. Ya betul ya. Kenapa? Karena enggak boleh masuk surga Nabi yang lain sebelum Nabi Muhammad. Tidak boleh masuk surga umat yang lain sebelum umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga kita malam kini bapak dan ibu akan dijadikan oleh Rasulullah kita termasuk ke dalam hambanya dari dunia sampai kepada akhirat. Amin. Ambo kok berceramah memang banyak berdoa, bu. Kadang-kadang mana tahu serami kuah ado kita nan soleh, doa kita diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh pajudi songkuati orang pajudi kau banyak dosa, wallahu alam. Entah doa siapa yang akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Entah doa orang nan jauh tu. Dah, bapak dan ibu. Kemudian daripada itu pada malam kini iyo akan kita baca Isra Mi'raj. Dah. Ambo jauh-jauh datang dari Singapura. Iyo mana ada iyo dak di darat.
Atu atu keluarga Singapura je tu. Dah. Datang dari Singapura membawa comin kamari. Yang bawa dak kaji dah bu, cuma cominnya. Di dalam beko kita mengaji tu, ambo akan membontangkan comin, silakan bacomin kita beko. Lai sesuai. Awak kalau lah menggaya awak ke mana di kaduan? Ke comin atau ke bebek awak, bang? Alah cantik aku bang. Kan ada loh tu kan? Atau beko awak supaya pasti kecantikan kita itu, maka bercerminlah malam ini. Seandainya nanti bodak awak terbaru sebelah, lepong sitip awak ke mana arahai, atau alis mata awak terjongkek ke bawah beko, jilbab awak terteliang, kapia beko terteliang, buah baju sebola lata beko, di dalam bercermin bapak dan ibu, kok bodak nan salah di pipi awak beko, kira-kira setelah bercermin awak, cermin ka kita salahkan atau bodak yang akan kita perbaiki. Jolen letak luar. Apa yang kita perbaiki? Bodak. Kita laki-laki betul lah. Seandainya kupiah kita terteliang di dalam keadaan bercermin, awak kampui berolek, rupa di kepiah awak di adalah sesuatu. Tentu awak bercermin. Setelah bercermin tu, kira-kira kepiah nan terteliang lah nan kita perbaiki, atau cermin akan kita pocan beko. Kupiah. Cermin yang salah atau kita nan bercermin yang salah? Bukan salah cuma dek kilap awak raya. Rupa tua kepiah awak ko nan biasa di belakang tak kini tak muka. Awak puteri melalui cermin. Yo betul ya. Ikulah intisari Isra dan Mi'raj di dalam hal kehidupan kita sehari-hari. Maka bercermin lah beko, seandainya bongi beko ke cermin, ikulah pedoman awak, bongilah kepada Al-Qur'an. Subhanallazi mula dibaca, Samiul Basir ujung ayatnya, tujuan ayat sudahlah nyato, Isra wal Mi'raj junjungan kita. Itu dah. Aku dalam Isra Mi'raj kita tomak malam kini lai sesuai. Lai sesuai. Kita ambil nanti 3 minit. Sudah tu kita baca Assalamualaikum lai. Bak pondan. Dah. Jadilah dulu kita tombak jo seketik kono ko terakhir Isra Mi'raj kalau diambil 1446 Hijriah. Kita jan mendongan logo bekora. Simak syair dongan buah syair itu. Sampai tomat Isra Mi'raj awak. Tu beko kita mengoceh mana namporolu je lah beko. Kita tombak bapa guru. Dibaca sekedar nado. Lah ya betul andan. Lah dengan bapak dan ibu ya. Anak kita tadi membaca subhanallah. Tu lah membaca syair. Jan suara ambo di dongan. Nan di dongan buah syair tu. Itu nan Isra Mi'raj beko ya. Dah. Subhanallazi mula dibaca, Samiul Basir ujung ayatnya, tujuan ayat sudahlah nyato, Isra dan Mi'raj junjungan kita. 27 raja masuk kejadian, Jibril turun diperintah Tuhan. Hatinya Nabi hendak berahsiakan ala katu sauda nan dikeluarkan. Di patang ahad malam sinayan, Jibril turun diperintah Tuhan untuk menjapui Rasul junjungan, gunanya di Isra dan di Mi'rajkan. 27 raja bilangan tepat, Jibril itu segera berangkat ke rumah Umiani, namanya tempat hendak menjapui Nabi Muhammad.
Nabi Muhammad lalu dibawa ke hati atau dilalukannya di Masjidil Haram, barulah tiba di Hijri Ismail ditidurkannya. Di Hijri Ismail di sisi Ka'bah, di sinan tidur Ja'far dan Hamzah. Nabi pun tidur di tengah-tengah, kepada kita adalah hikmah. Sesudah itu indahlah lama, kata lagu Zamzam, Nabi dibawa di tepi telaga, dibaringkannya Jibril Sagiro membola dado. Nabi di badar itu malam dibasuh jo air telaga Zamzam, barasilah sudah hati di dalam, di sinan tanpa kesudahan paham. Hatinya Nabi lah sudah barasia, didatangkan pula burak yang putih, di dalam sarugo burak dipilih, kepada Nabi sang elah kasih. Burak yang putih jadi kendaraan, bersama Jibril Nabi berjalan, malaikat Mikail pun demikian ke Baitul Muqaddis 5 perhentian. Di Baitul Muqaddis tibalah burak, tujuh boleh pemandangan, sudahlah tampak ke atas langit akan diaga dengan anak janjang dan sange rancak. Tujuh pangke langitnya lalui, banyak bertemu lajo Nabi Sidratil Muntaha, sampai baranti bakato Jibril kepada Nabi. Ambo mairiangkan sainggo iko engkau kaate lah surang sajo, hendak tamui Tuhan yang oso, apa perintah engkau tarimo. Taruilah Nabi kehadirat Tuhan, 50 waktu Tuhan wajibkan, dia cuma minta menjadi ringan, 5 waktu menjadi beban. Turunlah Nabi sabalun subuh, duduklah Nabi lah baru rusua di uman, ko indah apa tu mai kui parenta sarato suruh. Lah sudah dapat perintah sembayang, Nabi Muhammad kembali pulang, tiba di Makkah hari kasiang, nanti disambung Rajabkan datang lah tomat Isra Mi'raj. Laisa ere yang perhatian tadi. Ambo yakin kalau wirid-wirid awak di Istiqomah, di Sutalang, itu mungkin kaji Isra Mi'raj awak mengaji jo kitab Dadir. Itulah salah satu daripada syair Isra Mi'raj yang dicoba dikutip-kutip, dibaca-baca raso insyaallah dak kajawu dari situ. Ada Isra di situ dan ada Mi'raj. Sampai nyo tiba di muka duduk mono-mono, atu cerita Abu Jahil dek bekori kan, sedang mono lah. Bapak dan Ibu, atulah Isra Mi'raj. La tomat kaji awak nanti gomini. Aba apa kita lay. Akan ambo ambil jaminan di Pak Ridonya, ambo bontang di siko atau assalamualaikum je lay. Tu kita tiang pen kami ulun makan lay. Akan ada je tu. Kita tutui lay. Lanjut. Dah. Lai sepakat awak? Lai ulun ada nak balik nampaknya, kalau ada nak balik sama Pak Ridwan, pun langsung assalamualaikum. Dah. Bapak dan Ibu, kita ambil iaitunya isi daripada Isra dan Mi'raj. Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad SAW itu di dalam syair tadi ada yang menyampaikan Nabi lolok di tengah-tengah antara Ja'far dan Hamzah. Ada hikmah di situ, kan itu dah. Kemudian Nabi dibedah sebelum Nabi Mi'raj kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita mencolik dulu pembedahan Nabi Muhammad SAW. Apakah Nabi itu dibedah dengan pisau, dibedah dengan kapak, dan dengan senjata tajam? Tidak.
malaikat Allah Subhanahu wa taala. Jibril itu membodah Nabi di dalam keterangan kitab Dadir adalah dengan tauhid, mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Kalau lai dapik di awak dan ibu cara membaca la ilaha illallah, kemudian apa la ilaha illallah, pandai menyatukan diri awak, hilangkan tubuh nang kasar tiba nang batin di situ nyata-nyata ada Allah di situ, maka ambil kambing tak perlu pakai bau awak lain. Gunting jak di bawah, bar je keambil kan. Cuman sayang seketik, kenapa kita bisa tidak terjadi itu? Karena kita antaro iyo jo celik tu dalam hati kita lah kena ha. Baik kita mengaji, kok menyeratuin, apa bulan, apapun bantu amal yang kita buat, kok sedang talil, kadang-kadang muncul kita nak mengucapkan kalimat la ilaha illallah, tetapi hati kita lalai daripada si Khalik. Allah yang menciptakan. Awak dek mengecek apa? Dek karena ada kalam tu yo ka suwo guru nan sontiang kan. Betul dah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibedah 5 kali. Yang pertama di waktu itu adalah di waktu ketek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diboda berkisar iaitu berumur 10 tahun. Kenapa Nabi diboda di waktu ketek? Satu, hikmahnya apa? Karena Nabi dibedah di waktu ketek adalah supaya terhindar beliau daripada hawa nafsu sejak keteknya. Jadi Nabi lah siap. Dari ketek lah dibedah, lah diangkatkan ala katu sauda, lah diangkatkan iri, dongki, bingit segala macam di hati Nabi. Sejak ketek kolah Nabi dibedah, intisarinya yang kita ambil di siko bapak dan ibu, anak-anak kita parolulo diboda sejak ketek. Paham awak? Beko janta kantuk, kalau tak kantuk bayo kaji beko. Sipen mengaji di babul jannah kalian yo kan boboda malam kini. Atau pagi kini kalian ke diboda itu kaji sipen malam. Karena awak tak kantuk. Diboda jo apa anak kete awak kini? Mohon maaf bapak dan ibu. Boleh jo kepala. Kalau mencoli anak cucu awak yang terjadi kini. Kio-kio mano nem banyak mencoli api daripada baca Al-Quran. Membaca api. Tapi tak guna anak kita di salan membaca api. Anak sontiang menangi nak membaca api. Dia apa nak menangi? Ganti-gantilah wayang nak kecik amak akan. Amak lebih parah pula kan? Nak kuat. Aku bapak dan ibu anak-anak kita perlu dibodah. Kalau dibodah dimasukkan ilmu, dimasukkan akhlak yang mulia ke dalam dado anak awak. Ukuran mengaji disuruh mengaji, ukuran sembahyang disuruh sembahyang, ukuran sekolah disuruh sekolah segala macam. Yang joleh di awak selaku induk bapak, masukkan itu tawi, jangan pernah putui yoso awak. Insya Allah anak kalau le terdidik di awak, ketek tabau-bau, gadang tarubati. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dia bergelar Al-Amin. Tidak ada sifat pendutuh oleh Rasulullah. Tidak ada sifat iaitunya apa tu namanya. Dia ngompet tu kizib, kitman, khianat, baladu. Tidak ada Rasulullah. Anak kalau diajarnya jujur dari ketek sampai kanan bisu-bisu anak kita akan jujur. Betul tak? Aku ambo baca sengenek bapak dan ibu. Tanggung jawab awak kepada anak cucu awak kini kuat. Bisa di akhirat. Aku ambil contoh lah seketik dah bagi dah. Dia ambil bebas malam kini ya. Karena jauh bendera awak lah berbeza Pak Rido. Awak 3 warna bendera awak kan. Siko 2-nya merah putih kan. Apa dia? Iya Singapura kan. Cuma Singapura bagian Indonesia. Dah. Jadi anak-anak awak tadi kan beko. Itu tadi lah sungguh apa tadi? Saya menyimak tadi. Sungguh apa tadi? Anak-anak kita jangan bapak dan ibu lai disuruh ke suruh, lai disuruh sekolah, lai disuruh sembahyang.
Ibaratnya di dalam sawah bapak dan ibu, lai padi kita tanam di dalam sawah, namun nan lalang atau siangan katumbuh jua. Betul tak? Lai padi nan awak tanamnya di sawah, namun siangan lalang katumbuh jua. Artinya apa? Lai awak suwa ke suwa, lai awak apa yang segala macam. Wah, bapak dan ibu, karena anak itu adalah guru besar pertama kali induk jawab. Lebu suwang ke suwanya pen. Boleh kan? Mengapa ke suwo di suwon? Kadang-kadang kerjasama kita antara wali murid, antara bapak dan ibu dengan guru suwau, kadang-kadang kurang lo ya paredo. Ko jujur jambo subuh ambo dek guru suwau 3.000 sapokan dak lunas. Aqua. Di mana kajian nak ke barokat? Guru ko nak mencari 100.000 sagi. Ya, dak paredo. Koi melambui awak dia gi orang peti satui. Dah betul dak ndo? Satui. Cuma dek nak pandai jua mengaji. Kadang-kadang ko basangkui je ke kion ge. Iya betul apa ibu ya? Aku tentang memboda anak-anak tadi perlu jua mau sampaikan, hati-hati tanggung jawab kita induk jo bapak bisua adalah ibu jo bapak terhadap anaknya. Yang guru suau, guru sekolah itu siapa? Itu adalah mitra dari bapak dan ibu. Kami menjalan tugas saja. Nah, jadi dibodah anak awak. Dari ketek anak cucu awak. Apalagi tidak dibodah. Apalagi tidak dimasukkan ilmu akhlakul karimah. Iko yang terjadi di kampung kita kinilah samo jowo awak umwe. Anda ni nyoba ang jojo awak. Apa nang kurang? Bodah nang kurang di awak. Tu bo. Kemudian selanjutnya kepada Nabi Muhammad SAW dibodah yang kedua kali. Baumu iaitu tingkat remaja berkisar 15 tahun. Inyo akan meningkat dewasa. Kalau umur 15 tahun di, anak-anak kita dak dimasukkan, dak dibedah di awak bapak dan ibu. Zaman kini banyak terjadi di tempat awak. Jamongi dah. Ambo minta mo'o. Godang-godang seboleh jo kepala. Kadang-kadang anak gadi awak kini kelas 5 SD, kalau 6 SD, apalagi lah SMP, apalagi umur lah 15 tahun bapak dan ibu. Lai terbayang di awak kini ke? Sekali-kali jan awak magi pakaian anak awak tu berbaju-baju KTM atau berbaju-baju seksi. Lai terasa di awak kini. Coli ayam jo biakau bapak dan ibu di dalam pola. Kadang-kadang ada ayam di dalam pola. Biakau maintai di luar pola. Betul dah? Dan kinilah terbaliklah jole ada di situ biakau godang. Nan ayam tadi berkotek-kotek aja dokok tu kan. Minta apa? Tangkok dan tek. Tangkok dan tek. Akan betul tak? Inti sarinya apa? Hati-hati. Maka terjadilah zaman kini. Mohon maaf bapak dan ibu. Terjadi anak gadi awak nikah di bawah umur apaknya tebe 20. Kalau terjadi hal yang sedemikian, ndakan disobuinnya ke nikah dak lakukan sidang de isbat ke pengadilan kami turah. Walaupun itu secara agama lahir anak ditampa luar nikah, lahir padusi anaknya. Mohon maaf, walaupun kita iaitu mengorojokan badua cuma menceblos sebelum hari H itu, berarti seandainya godang dapat jodohnya, maka jangan diharap dak sah awak jadi wali nikah doh. Ajan monggo-nggo jorak, tolong itu dibedah anak cucu awak. Lah sepakat awak? Jangan dia gie jo pakaian TK tu anak awak nala SMA di. Setengah bagi je pakaiannya sampai TK sehari. Membungkuknya nyala nampak, ambil kuahnya lah nampak kan? Kenapa tidak biar kau nambi kobi kododo kok kolak tadi dia dia wei deh banyak terjadi tempat awak. Mudah-mudahan di kita di negara taluk sehingga kau kate menjadi taluk madani hendaknya, amin. Tiang di kita bapak dan ibu. Dan 5 kali diboda di waktu Nabi berumur kan berbini lain. Beliau berbini Nabi berumur 25 tahun kalau tak salah. Babini jo Siti Khadijah umur 40 tahun. Kalau kita itulah modal di.
Kita bayang modal dia awak. Nabi babini jo Siti Khadijah, Nabi berumur 25 tahun, Siti Khadijah umur 40 tahun. Kalau kita datang ke rumahnya, datang ke rumah ten, mana ndak dapat kabar, kita siarkan kabar di situ dia. Oi kak, leton tu dak kak. Bini umur sekian lah sama jendu aja kan. Dek katuju dek orang tu kenapa awak yang risau? Maka salah satu orang nan buntung tu adalah orang nan kita pitonan. Lepas percaya apa ibu? Di akhirat besok awak akan melenggang masuk ke dalam surga jenyo awak. Lah masuk ke dalam surga, tiba di pintu surga, bertemu jo malaikat Allah di situ. Awak pun ada di situ yang kita apa tadi? Nak masuk bergenggong ke dalam surga. Yang pertama apa yang terjadi? Kat orang tu kat aku lega inyo pernah mempitonan nak masuk surga bak poloi. Akhirnya apa? Amal yang kita perbuat tu disalin oleh orang dan mempitonan. Jadi bontung orang dan dapat apa tadi kan? Bontung malang kita nan tukang pito, malang kita nan tukang pitona, malang kita nan tukang begunjang, kalongkang joling kue, awak nan togang kawan nan kue. Aku kaji bodah lu nyela. Adi bedah. Kita pun betul bapak dan ibu. Nabi dibedah 5 kali yang berulang sekali. Nabi diwakotu kete. Kamaningke remaja. Remaja kamaningke dewasa. Kemudian umur 40 tahun. Nabi akan menerima wahyu. Nabi akan diangkat menjadi Rasul. Umur 51 tahun lebih. Nabi dibedah juga. Itu adalah peringatan Asra wal Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita bitulo bapak dan ibu, kita pun diboda pulo 5 kali sehari lai pernah diboda awak bu. Lai apa cara memboda awak? Yang pertama sekali kita berosian hati kita, kalau kita keluar ala katu sauda awak. Jo apa kita keluar? Jo buntunglah jamaah majlis zikir kuah. Latakan tu. Sampai setengah seboleh laitan. Sampai jam seboleh kami jauh masa. Ustaz dari aku orang didik lagi tu kami si koma kami kok jam berapa boleh je kan. Lah. Kemudian dilanjutkan sanggup apa tadi? Diboda umur 51. Ayo itu tadi dah. Umur 51 tahun. Kemudian kita diboda pulau 5 waktu sehari 5 waktu sehari semalam. Di dalam pembodaan 5 waktu sehari semalam, seandainya ada kotoran daki di siko. Ya. Ada daki yang ada di muka, ada kotoran yang ada di muka, daki yang ada di tangan, kotoran yang ada di tangan, kotoran daki yang ada di badan, bisa kita bersihkan dengan air, tetapi daki dosa yang ada di dalam hati, lai bisa jua air kita bersihkan. Jua apa kita bersihkan? Jua apa? Jua kulima, betul. Tentu dengan kalimah dah adab kalimah zikir itu bapak dan ibu, supaya nak bertambah akidah awak, bertambah kuat ketauhidan awak, pandai-pandai lawak seketik-seketik mempelajari ilmu tasawuf. Dah. Karena kalimah la ilaha illallah itu ada 3 makna, tidak Tuhan melainkan Allah. Kemudian tidak ada yang disembah melainkan Allah. Tidak ada yang ada atau tidak ada yang mewujud melainkan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka jangan terjadi di waktu kita ratiri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Onde-onde kurang sepiung sinya, boknya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jambal selai, apa kemarian? La
laikan basuwo beko hati nan kakito berosian. Nah, padahal ya ayyuhallazina manutmainnul qulub, ketetapan hati, ketenangan jiwa itu adalah tak lain dan tak bukan asah dengan kalimat la ilaha il. Dah, di mana umma la ilaha illallah? Di tiga jangko. Yo, seh. Di mana rumah la ilaha illallah? Dan apa bilik disabui? Supaya jan baduto iaitu hati awak bapak dan ibu, kita mengatakan diri kita ko muslim, orang Islam. Betul Islam awak tu. Tetapi yang kelima la ilaha illallah itu adalah di qalbul mukmin. Apa nama? Dak qalbul muslim dah bu. Qalbul hanya adanya di hati orang yang beriman. Kalau ambo pernah mencuba juga seketek, cuma dia ambo cuma jangan ditiru, cuma kau elok be kau boleh dia ambil. La itu la ilaha illallah di kepala jantung tulah tompek terciri ibili itu dan kita pompa dak ado nan wak somba kecuali Allah. Dak ado nan maujud kecuali Allah. Tembakkan kepala jantung itu, karek-karek anjing kumbang daki kotoran dosa yang ada di hatiku akan dikiki oleh kalimat la ilaha illallah. Nah, kemudian kita lihat bapak dan ibu, 5 kali awak diboda sehari semalam melalui solat. Solat itu Allah wajibkan semenjak Nabi berumur 51 tahun. Di waktu dia Isra Mi'raj. Coba puasa. Puasa dijepui tak dari Rasulullah? Enggak dijepui, labung kuijanya nanti bo. Oh puasa. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Apa? Ada cak lain, sumu taswihu, banyak hadis-hadis lain. Karena puasa ko ladoh perintah Allah. Zakat perintah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nanya haji itu pula. Berbeda dengan solat bapak dan ibu, solat itu istimewa sekali dijemput oleh Rasulullah kepada Allah Subhanahu. Kau kaji. Coba rukun Islam tu agak berbeda sembahyang. Dah, dijopui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pertama diperintahkan 50. Akhirnya kurangi umat angkenek-kenek menjadi 5 waktu sehari, 5 waktu sehari semalam. Ya 5 waktu sehari semalam. Tetapi kalau ditompek kami di puangantan bapak-bapak dan ibu-ibu, apalagi kita nak apa-apa dak 5 waktu nan banyak dah. Apa tu? Tumbuh ngori jo isa jenye. Subuh tu laga atunan di peten ya. Padahal bapak dan ibu, solat itu dekkan wajibnya. Dak tolok di awak toga dua. Dak tolok dua berguriang. Dak tolok berguriang aksara saja. Jomato jadi je. Dak je tolok. Baru disolatkan. Ia wajib sembahyang. Mengaji Isra Mi'raj kau memang sembahyang. Sallu kama ra'aitumu usolli. Kami turi. Mayanglah sebagaimana engkau melihatku solat, kata Rasulullah. Bapa solat Rasulullah? Parolu kita beki. Dah. Seketik ya. Sepengetahuan ambo tentang solat dulu. Kita kemerojokan solat kita nak khusyuk, beki wudu awak dulu. Bapa membeki wudu awak? Pakai syariat, pakai haki. Aku panjang deh, pakai syariat, pakai kad. Kemudian di dalam solat tu selesai dulu. Kono awak lah sembahyang, beko bapak dan ibu, sesuatu nan hilang bersuo dalam tu. Sesuatu nan dak terkonang bersuo di dalam tu. Aku pernah ambo terjadi rupo piti nan balataan tu rupo di bawah tu umpas sana. Bersuo di awak di dokok mosoji tanah tinggal piti ni. Padahal awak sembahyang siko aja kan. Atu dek kemurah digelicien ya muqallibal qulub, itu namanya min syarril waswasil
Hanas diwas-waskan tu awak dek bili awak, tetapi bapa supaya nak kuswa, pertama sekali dia awak selesaikan uduk, sempurnakan uduk, sudah bau uduk jangan mau tak. Oh di dalam wuduk dia ada setengah lagi gunjang ditinggalkan. Apa selamat ya, ada setengah dia sedang wuduk dia ni. Ayo je kak aku asyik sedang wuduk. Padahal itu tidak boleh dilakukan menurut iaitu hukum agama awak. Jangan itu bapak dan ibu membiko-biko je awak sudah wuduk janda hari. Apa tugas awak sudah wuduk? Tetap berzikir kepada Allah. Apa yang baca? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, atau yang lain banyak, la ilaha illallah, banyak kalimah lain. Dah di waktu Nabi Muhammad SAW mi'raj, kita kacau kaji tak bagaimana. Dah di waktu Nabi Muhammad SAW mi'raj, maka ditemukan oleh Nabi Muhammad SAW lawi nan sangat luas. Hanya Allah yang bisa tahu berapa luas lawi itu. Kemudian di topi lawi itu ada satu malaikat. Allah ciptakan satu malaikat berbentuk seperti seekor burung. Nah, kemudian malaikat itu duduk di topi lawi. Iko melalui zikir juga Jawa, jangan ngabek ko. Duduk malaikat tadi yang berbentuk seperti seekor burung. Apabila seorang hamba membaca Subhanallah, maka ungge tadi menggari dari tempat duduk, beranjak. Kita bayang dia sikap ni kan. Dia sikap ditobek kok sedawak sedangannya ke. Awak gembek kan. Lai berlontong situ tu bergali kemari ya. Tak itu loh. Subhanallah kata seorang hamba, malaikat tadi bagian sui sangene. Kemudian ditambah oleh seorang hamba jamaah babujana. Walhamdulillah. Nah, subhanallah walhamdulillah. Maka malaikat tadi membuka sayapnya lebar selebar-lebar. Nah, sang apa tadi? Pertama malaikat menggari berpindah tempat. Kemudian walhamdulillah, malaikat tadi membuka sayapnya 70.000 sayap malaikat itu. Kemudian subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, malaikat tadi tobang kemudian masuk ke dalam lawi Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar di waktu itu lah, maka malaikat tadi bangun ditambah dengan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Malaikat tadi iaitu nyotobang balik, kemudian menetes di sayap malaikat itu sebanyak 70.000 tetes. Allah ciptakan di setiap 70.000 tetes itu satu malaikat. 70.000 tadi dah. Satu malaikat gunanya apa? Barang siapa yang membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ditutup dengan la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim, maka malaikat memintakan ampun dosonya orang nan membaca itu. Akan murah dia awaknya dah. Ayo sama-sama awak. Mudah-mudahan kita dimintakan ampun oleh malaikat yang tak berdosa tu. Amin. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Apa banyak baca itu? Awak kau nak makan durian besok di surga, jo itu cara menanam. Awak nak makan mutan di dalam surga, jo itu menanam. Dengan apa? Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Bawalah kantong itu dia. Gue bacakan awak pen mulia dak dibawa. Bawa.
Tandiong bacaran je orang tu. Ala jole kadang-kadang kau mohon maaf bapak dan ibu, ikon yang terjadi di lapangan kita dah. Banyak terjadi. Kadang kok bergunjung tadi tu kok salawat lah dia doang ke pangku telingo. Di kan anak kini bencaran dia awak lainnya ke mencara ni dibaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Uang tu bertambah dokek bertambah galang lo dia awak subhanallah walhamdulillah. Akhir apa yang terjadi? Insya Allah kalau kita tak itu dak jadi cagan tumbuh dia. Betul tak tu dia? Apa dia dakwah jawab deh tu tu balik pulang kosong dah gilo je kan. Itulah salah satu di awak insyaallah nanti lima kali kita dibedah 5 wakotu awak nan diwajibkan sehari semalam. Bapak dan ibu lah banyak sebenarnya tentang Isra Mi'raj kau kena mau baca. Kemudian kita duit yang kini kok lengah. Betul dah? Kadang tak tahu awak. Tadi Nabi dibedah 5 kali. Nabi berjalan 5 kali pemberhentian. Ya dah? Tu kecek guru-guru awak tak masuk kata kitab dardir. Ambo tak kebaca dari awal. Cuman ada kita yang lengah bapak dan ibu. 5 kok kaji awak. 5 pembedaan. 5 pemberhentian. Kemudian ada yang terlupa 5 panggilan sehari semalam. Yang manggil itu siapa? Yang manggil itu adalah panggilan tanah kepada kita. Panggilan siapa? Tanah mano. Bisa jadi je tanah Rimbo Tukondan. Bisa jadi tanah di sini buang. 5 kali main bawa dalam sehari semalam. Wahai penduduk kota kecil tanah. Nah, penduduk kota wahai umat manusia yang berjalan di permukaan bumi. Apa yang kata tanah awak dimbaunya? Ana Baitul Wahdah. Kau panggilan tanah pertama kali. Ialah Isra Mi'raj dak baca dak melak. Ombo sampai. Dah. Tanah membawa ana Baitul Wahdah kata tanah. Artinya apa? Aku adalah rumah kesendirian. Ya betul je tanah. Aku adalah rumah kesendirian. Iyo kasorang awak di dalam kubur besok bu. Kini celik di awak. Di wakotu awak sangkit 29 boleh atau 6 boleh tahun. Berjanji awak jauh si Joni. Saya duit semati. Tu dia. Ada cik suci si mati dia. Le ada piawak terjadi. Abang meninggalnya yolo ke dalam tu le ada. Maka beduto je tunya. Lah, ana Baitul Wahdah, aku adalah rumah kesendirian. Kalau engkau ingin berteman, engkau di dunia banyak teman engkau. Aduh Buyong Ronald kawan ambo. Dak kono mo ndal le masuk kematian masuk lo landan. Le mo ndal. Dara. Awak nan sayang ke bini awak. Anak yang sayang ke induk je bapak. Bapak induk yang sayang kepada anak. Sesayang-sayangnya hanya sayang di waktu itu mantan kakubu sajanya. Betul dah? Awak biasa penakui bapak dan ibu kedua rumah dak tolok dikawani. Jadi abang awak ya Pak Rido. Awak dak takui, awak takui ke bawah abang. Apa dak takui adianten je abang kawani je ke bawah dak. Setelah panggilan kubur ini, ana Baitul Wahdah, aku rumah kesendirian. Carilah temanmu semenjak di dunia ini untuk kawan awak besok. Lain nak berkawan awak dalam kubur. Lain nak berkawan dalam kubur. Lain bisa di dalam kubur tu awak cari. Enggak bisa kita cari. Cari kawan awak dari kini kalau nak berkawan ke dalam kubur. Apa kawan awak pen? Kawannya tak susah. Kawannya adalah perbanyak baca Al-Quran. Itu kawan awak. Udo kan manggali ya. Foto rancak banyak udo kau menahu. Yo mohon maaf saya. Dah. Ruko awak banyak. Pola gota awak lowe.
sawah jan dibaca banyak awak menawa bu laikan menjadi kawan di awak bok lo bisu ndak. Kalau tidak pandai mengendalikan, carilah kawan kita masuk ke dalam kubur. Kalau lain nak berkawan awak, maka perbanyak baca Al-Qur'an. Awak di rumah baca Al-Quran? Lai banyak baca Al-Quran? Kira-kira mana banyak daripada baca apa daripada baca Al-Quran? Banyak apa ya? Kok layomu bapak dan ibu nan sengenek kok HP ko dak salah ada bapak dan ibu. HP ko ada Al-Quran di dalam. Betul dak? Apalagi ada dak 6 bujang-bujang siko. 6 bujangnya dulu nala bujang lah babini begitu dak. Kalau awak hanya bisa jadi jo bacalah suri Al-Kafi tumbuh malam Jumat tu atau mad awak petang komi malam Jumat itu insyaallah cahaya di badan awak akan tobi dia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi anzala ala abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina allazina ya'maluna sholihat anna lahum ajran hasana. Tapi jangan suri Al-Kafi saja. Yang joleh bawakan bercominlah kepada Al-Qur'an. Lain nak berkawan awak dalam kubur. Kita ni didarek lain nak berkawan di dalam kubur. Bila kita cari kawan awak, nan si John tadi nan sehidup semati kecil dak kena musa kubu jawab dia bapak dan ibu. Kalau nak berkawan awak, maka basahilah lidah kita itu dengan mengucapkan Al-Quran. Ada fadilah bapak dan ibu, kalau Al-Quran awak baca di atas rumah awak, insya-Allah malaikat rahmat akan turun tarwi. Roh-roh yang sebelumnya akan turun. Roh kakek nenek moyang awak turun memintakan turunkan rahmat di atas rumah anak cucu ambo yang mendongeng ayat-ayat Al-Quran di dalam itu. Ya betul apa ibu? Jangan sampai kutuk terjadi. Lihat di dalam kaji, iaitunya dalam kitab Daqaiqul Akbar, petang komi malam Jumat itu, roh-roh itu turun yang berdunsana ju awak, kakek awak, buyui awak, nini awak turun di waktu itu mencoli anak cucu di rumah. Dicoli anak cucu di rumah, apa yang terjadi? Inyo duduk seperti di mana tempat duduk biasa. Jangan takut dah. Jangan takut. Di mananya tempat duduk biasanya situ ka duduk. Bahasanya nyo meminta woi na agi awiyatu na lita pawiyatu agi ayu nak setogu agi nasi nak sasuo cuman dek kita alam arwah itu tak nampak di awak, cuman ada di awak yang akan kita ambil. Jangan sampai lupa kacang di kulit. Koklah berpulang ke rahmatullah, pola gota yang kita sungkahan, sawah yang kita pabuai, jangan sampai lupa kacang di kulit. Infakkan, sedekahkan, hadiahkan pahala untuk almarhum mau almarhum adanya. Lain sepakat awak? Lain sepakat? Mak jangan berkelebui je kita ya. Kemudian yang kedua, panggilan kubur bapak dan ibu. Dah. Tadi apa pertama tadi? Ana baitul wada, aku rumah kesendi. Kalau nak berkawan awak dari kubur, bila kita cari, kini adalah banyak baca Al-Qur'an. Kemudian yang kedua bapak dan ibu, panggilan tanah yang kita tak sadar. Awak duduk di kodai je kan, kadang mengarami meja kawan. Mohon maaf. Yang kedua adalah ana baituz zulumat. Ambo ko adalah rumah yang kolam wahai manusia yang berjalan di permukaan bumi. Ambo adalah rumah yang kolam. Engkau semasa di dunia mati listrik ginset manawua. Ado ginset seterongkiang manawua. Ini dak zaman seterongkiang lain dah. Lebih canggih lo. Dan kita pakai ko ado senter. Dan jole jan kolam awak. Kami tu dak. Besok saatnya akan ada bagi kita akan menempuh kolam dan sangat kolam. Itulah yang dinamakan azab kubur dan dibaca seso kubu de ongku-ongku guru-guru awak tadi. Jangan sampai tak dimulian guru awak.
Dibaca ompek kali dia ongko awak kan itu dah. Kadang berkawan ni begeri, kok lai tolok dia itu ialah aku bapak dan ibu sebelum iaitu nyogolok tibo, sedionlah kawan dari kini, sedion lampu dari kini untuk menuju alam barzah. Apa yang akan kita sediakan cahaya untuk ke alam barzah? Dah, kamu sampein? Dah, kawan kita bisu nak mencari lampu dari kini kita cari. Iaitunya banyak bangun malam. Lah kita bayang bangun malam. Kami di Koto sampai jam 2 kan. Di Pinang Riri sampai sangat 3 kalau bangun malam dengan diceriton. Kami itu dah. Maka si bangun malam di siko banyaklah beribadah di malam, baik tahajud, hajat, istikharah maupun ibadah lain, tutuplah dengan witir. Insya-Allah itu cahaya kawan kita ke dalam kubur hari nan sangat kolam. Batenteng surindana. Awak nak kemari hari kolam cuba bayang, ya kolam dak dalam kubur. Jangan itu lu micang biko jawab kolam lebih daripada itu kolam. Rupa kita membawa lampu dari dunia. Apa lampu dunia? Tahajud tadi. Baca Al-Quran tengah malam. InsyaAllah tu cahaya awak. Kan kawan kita besok di alam barzah. Lanjut. Yang ketiga. Ana baitu turab. Yang kedua tadi. Ana baitu zulumat. Aku rumah yang gelap. Yang ketiga adalah. Ana baitu turab. Kata tanah. Aku adalah rumah tanah. Atas tanah, di bawah tanah, kiri, kanan, belakang tanah. Engkau semasa dunia, jangan duduk di atas tanah lai. Kocok lihat model kita kini si kuah. Wak pilih tempat duduk. Iya dah. Doa semua awak duduk teh keramik dia, cuma duduk awak beralas tikar. Betul dah? Di rumah awak pakai spring bed awak lolok bu. Di rumah awak pakai kasur awak lolok. Besok kalau di alam barzah bapak dan ibu, kita akan berjumpa dengan tanah. Atas tanah, di bawah tanah, kiri, kanan, belakang tanah. Kita akan lolok di atas tanah. Kalau bapak dan ibu takui awak tak balik tompek lolok awak besok, maka carilah spring bed dari dunia kau. Doa mu spring bed zazatan di bawah dia. Yo zaza na moto ko di kita tiga yang kau tak? Di bawah spring bed bawah sudah itu dah. Kalau kita ingin balik iaitu tompek lolo awak besok, ingin balik tompek duduk awak di alam barzah, alenya adalah perbanyak mengerjakan amal soleh. Ya bu, payah tak mengerjakan amal soleh? Tidak payah gaido. Termasuk mencampaan duri dan ada di tengah jalan awak campaan, termasuk amal soleh. Kok mengecek awak jadi setawar si dingin dia orang tu termasuk amal soleh. Nah, kemudian lanjut kita copian saja. Yang apa buat leh? Itu nomor 3 sebentar apa deh? Baitu turab rumah ta lain nak pakai le awak. Apa le tadi? Banyak mengerjakan amal. Kok bisa seprimbet zazatan lain mak jangan atau lapi awak di subuh ko awak boleh lemo banyak mengerjakan. Kemudian yang empat, ana baitul afai. Aku adalah rumah binatang-binatang buas. Ado kalau ado jengking banyak segala macam kamanya awak besok. Nang kini awak biasanya berpengawal kita hidup di atas dunia. Berkawan awak hidup di atas dunia. Pakai benteng kita hidup di atas dunia. Sampai besok di alam barzah, maka carilah benteng di awak. Apa benteng nanti? Perbanyak membaca Bismillahirrahmanirrahim. Lai dapat Bismillahirrahmanirrahim. Lai dapat Bismillahirrahmanirrahim. Apa keuntungannya Bismillahirrahmanirrahim? Celik bu. Dah, ambo bayangkan jo tulisan Bismillahirrahmanirrahim. Setiap barang nam bulik tu sumu bahasa awak hari. Mim tu kan bulik. Ada sumu di situ. Bismillahi ada bulik situ. Rahmanirrahim di ujung dia ada bulik. Ada ompek sumu di situ untuk awak.
besok di akhirat kalau kita sering membaca Bismillahirrahmanirrahim. Ada kan nombor tu panjang. Kemudian yang kelima, ana baitul su'al. Aku adalah rumah pertanyaan mungkar dan nangkir. Aku yo lai percaya awak ka ditanya dek malaikat mungkar dan nangkir. Marrabuka man nabiyuka man imamuka man ikhwatuka man qiblatuka. Siapa tuanmu, siapa nabimu, segala macamnya lah. Sebelum yaitunya kita berpindah dari alam dunia masuk ke alam barzah, sebelum bertanya, sebelum bersobok, jom malaikat mungkar dan nakir, beliau akan jadi magi pertanyaan, maka jawabannya harus kita cari. Di mana kita cari? Ko di dunia ko. Ad-dunya darul amal wal akhirat darul jaza. Dunia ko lah tempat beramal, akhirat pembalasan. Lah. Pertanyaan malaikat mungkar dan nakir, dari kini awak cari. Apa jawabannya di awak? Jawabannya seketek Bapak dan Ibu. Dan kita baca ajanya. Jawabannya adalah dengan membaca La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Serancak-rancak awak. Hasil hidup kita adalah di akhir. Betul tak? Teka awak berbuik, berpadi di sawah, hasilnya bila di awak? Terakhir. Orang yang bahagia itu di dunia dan di akhirat adalah mereka tatkala menghembuskan nafas terakhir, dia mengucapkan kalimat La ilaha banyak jak kini ya. La ilaha. Kadang kita zikir tu kan malih. La ilaha illallah. Boleh sedang ambil kursi nyonya. Sedang ambil kursi la ilaha. Kan banyak je tu. Dibaca juga kan. Sedang berperau lagi. Yang joleh, kalau seandainya hati-hati awak bapak dan ibu, jangan sampai mati di siko. Yang joleh kau tetap hidup tawi la ilaha illallah. Aku ada sengenek bapak dan ibu, sepengetahuan ambo di dalam kitab hikam, kalau ambo tak salah, sebelum itu kita tanamkan, isbatkan dulu di dalam hati awak ko adalah Allah. Apa? Allah. Jampang beko malang tak dapat ditulak, muju tak dapat diraya. Mati dalam kalimah la ilaha. Dua tu ulun ke illallah lai. La, mati awak situ, mati celaka. Ilaha, dah ada Tuhan digongguit nyawa di waktu itu, mati di dalam keadaan karam awak. Lah, maka ditetapkan di dalam hati itu dulu Allah. Maka sebelum kita meninggal dunia, ada yang namanya sakratul maut. Kita baca ya. Iko kaji awak dari surah Mirat. Di waktu sakratul maut, wah, nyawa ada umur beranjak dari badan. Awak lebih latogu ogu ija mau dia kuah. Berbagai-bagai nampak di awak. Orang kematian tu ada nama beri kolam tak siagak nak kolam. Ada nama berbagai-bagai, ada nama tak tuju berkain nyolam piu mati. Ada tak terjadi tu? Di waktu itu jampang kok tiba kita besok takai tu di sakratul maut. Tiba lah itunya bontuk bapa awak. Dan lala mau berpulang ke rahmatullah, nyo akan tiba nanti. Seperti bapa awak atau seperti induk awak yang sangat dirindukan. Kalau kita dalam mengkaji di dalam ilmu tasawuf, tibalah cahaya tu cahaya yang merah. Maka apa kita baca kalau sirah sedang togok-ogok tak kakuah, baca la ilaha illallah. Insya-Allah cahaya yang merah itu akan puai dengan kalimat la ilaha illallah, akan tiba cahaya cek lain iaitu cahaya yang kuning, tetap kita baca la ilaha illallah. Barangkit cahaya tu dulu, tibolo cahaya yang hitam, tiga cahaya bapak dan ibu, nyo limo sado, cahaya yang merah, cahaya yang hitam, cahaya yang kuning. Kalau mati di dalam keadaan cahaya yang tiga ko, mati kita dihukum di dalam keadaan mati kafir nauzubillah. Maka tetaplah basahi lidah awak dari kini dengan kalimat la ilaha illallah. Barangkit cahaya yang tiga itu nan iblis.
Nan woko tu sedang sakit tadi dak boleh dia gaya kami tu dak. Orang sedang sakit parah jan dia gaya kami tu dak. Kadang yo kok lai ton tu dia awak inyo ke berpulang ke rahmatullah. Seandainya ada sakit dia di rumah awak, kalau dia ambo silakan dia gianyo ayo minum, tetap diiringi dengan kalimat la ilaha Selik kau sengene, kau sendok. Awak kan magi air ke orang gai awak. Kau contoh dah. Yang di ujung sendok kau dak kita saja di ujung kau dah. Ada jin malaikat Allah ada di situ. Ada iblis yang menyosekkan beliau ada di situ. Itulah gunanya kita iringi dengan mengucapkan kalimat la ilaha Aku ibili membikon beko mati dalam keadaan karam. Kita dek membimbing jedak lai. Selanglah kita biasakan kalimat la ilaha illallah, apalagi lah kita dak biasakan sejak kini. Jadi jawaban pertanyaan malaikat mungkar dan nakir itu adalah perbanyak la ilaha Kemudian tinggal dua lagi tiba cahaya yang hijau. Yang hijau itu siapa? Itulah malaikat Allah. Dibaca Qul huwallahu ahad Allahu samad. Dalam apa kau membaca pen awak sedang sakit parah kami turak. Kalau hati awak tu hidup, hati kita takkan sakit, nyo tetap qul huwallahu ahad, tamu tiba itu adalah malaikat Israel. Kalau lah tiba malaikat Israel nyawa ke dicambi di sikolai, tetap tu qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu. Bau tiba cahaya yang putih. Kalau cahaya yang putih tiba tu bapak dan ibu, kalau matinya seorang mukmin itu agak beda. Mudah-mudahan kita jamaah babu jannah andanya. Amin. Dah. Meninggalnya seorang mukmin. Mukmin dan yobonang mukmin. Wah, dia ambil nyawa dari siko malaikat do'muh menyawa siko. Dia ambil dari malaikat dari muncung, da'o nyawa do'muh kadagek dari muncung. Dia ambil dari telinga bitulah do'muh kadagek nyawa tadi. Enggan. Kenapa? Dia menjawab, kalau seandainya di kepala, di ubun-ubun itu, diambil nyawaku, kata roh tadi, maka tubuhku atau ubun-ubunku itu saling sujud kepada Allah Subhanahu. Kok ka diambil dari muncung, dak ada cerita kau bisikokat, karena mulut ambo selalu membasahi dengan kalimat la ilaha lah di sebatang tubuh malaikat mambil nyawa awak, tak bisa malaikat pulang kosong malaikat. Padahal dalam kau YouTube bila jatuh. Beritalah ada bau sosianu tu berpulang ke rahmatullah. Akhirnya apa yang terjadi? Datang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, itu jamaah babul jannah tu ya Allah. Uranglah di sinan lah tahu bersuinya mati, tapi nyawanya dak umur berpisah dari badan. Kata Allah Subhanahu wa taala, wahai kekasihku, itu bukan sembarang hamba. Apa nama? Itu bukan sembarang orang je tu mah. Itu adalah hambaku yang paling mukmin di babul jannah. Engkau kalau ingin mengambil nyawanya, maka tuliskan di telapak tangan engkau tu namaku, kata Allah. Kalau bahasa awak aku lah, kemudian dituliskan oleh malaikat di telapak tangannya nama-nama Allah Subhanahu wa taala, datang ke situ. Ulun dibuka lai telapak tangan malaikat tadi, maka roh tadi, nyawa tadi menui ke telapak tangan malaikat Jibril. Mano kan terasa sonang di awak nyawa menui kepada orang nama ambil nyawa. Mudah-mudahan kita di situ ndaknya amin. Kalau mati pun podi kecek orang kan. Lah. Kemudian aku Isra Mi'raj lah, ya panjang ya. Kita ambil seketik. Yo kau mau tahu ke le orang rokek ko kan. Kita taruhin. Le dak tekan tua. Kita ukuran jam seboleh ya bi ya. Jam seboleh dak gairah. Dah. Di dalam Isra wal Mi'rajnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, le adon tetampung nan tadi ya. Ambo bukan majel, ambo hanya sedang mengombang comin kini bapak dan ibu. Le tahu awak bersuka comin kini ya. Ko ado salah teling jilbab awak beko, silakan bercermin beki jilbab. Artinya apa? Di dalam kehidupan kita sehari-hari itu, maka de ambo de takodok dibaca bagunjang bapitona bajudi segala macam, maka itulah kemambek hijab kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan
Kemudian Nabi Muhammad SAW berjalan di waktu itu mulai daripada Mekah. Dari ada 5 pemberhentian sampai kepada Baitul Maqdis. Tiba di Baitul Maqdis, Nabi dinanti oleh para aulia-aulia Allah, para arwah-arwah yang terdahulu, nabi-nabi Allah, malaikat-malaikat Allah. Disitulah berbaris-baris malaikat obang malaikat Jibril. Aku bahasa awak kalau dalam kaji awak, apa dek ruku orang sembayang, apa dek sujud orang sembayang, apa dek duduk orang nan sembayang. Di mana asal tu? Kaji kita lah ada nang kita baca, namanya kaji keasalan rukun nan 3. Leta bayang. Baramulo keasalan rukun nan 3 boleh, itu daya itu daripada perjalanan Nabi kita lah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam Mi'raj lah di langit para tamu. Lihat dulu lagu tu leh. Di langit para tamu baratomu lah dek Nabi kita bara kaum malaikat berdiri saja karojonyo sampai ke langit yang ke-7. Tak itu di situlah letaknya sallu kama ra'aitumu usolli. Maka solat yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala semenjak Nabi berumur 51 tahun. Kemudian di dalam perjalanan Nabi Muhammad SAW kan kita baca juga, namanya di alam misal Bapak dan Ibu, sebanyak 7 boleh pemandangan tadi. Lei tekonang. Sair tadi lei tekonang. 7 boleh pemandangan kan kita ambil di siko 2 nya. Di tengah malam nan sange kolam, malam 27 Rajab. Dah. Bersobo dari Nabi Muhammad SAW, Nabi dikojau oleh orang nombor sudu banyak di tengah malam. Ayo balik tengah malam buat bekwa. Nabi bersulunya nak membunuh Nabi. Pakai obor cik seorang. Maka di sini jangan takut yang Muhammad, kata malaikat Jibril. Jangan takut engkau wahai Muhammad. Kenapa? Ada doa yang harus engkau baca. Diam wajah doa kepada engkau. Itu kata malaikat Jibril. Apa doa di waktu itu? Kalau doa dibaca di waktu itu, maka tersungkurlah iaitu jin, maka padamlah suluh tadi. Rupa orang nan bersuluh di tengah malam nan mengojel Nabi Muhammad adalah jin imprit atau antu suluh baswawa. Baswawa kan kolam dia antu suluh deh. Wak do awak jauh mawak dari siku baik kue melalui sawah model kami kuah. Bergerik-gerik aja suluh banyak. Tu dah orang benci belalang tadi. Lah, tu apa orang bisa jadi jantu suluh baik kuah. Bapa awak nak poyan tu suluh dia. Dibaca doa malaikat Jibril tadi. Lai dapat dia awak. Kan kita bacaan. Ya mana lah? Sudah tu diulang seorang-seorang lemua. Jam mompek balik. Sama ngaji nak surah pada itu. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. Nam pendek aja lah deh. A'udzu bi wajhillahil karim. A'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Kok bersuruh baik kau baca tu. Kalau dah dapat lagi je lah. itu baik dah pada tu. A'udzu bi wajhillahil karim wa bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaqa. Kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada kejahatan, baik di darat, baik di lawi, di atas dan di bawah dan di kiri dari kanan. Daripada kejahatan-kejahatan itu kita berlindung kepada Allah. Maka insya-Allah padam sudah tadi. Yang kedua di tengah malam tua, bersoboklah dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang bongak, Bu. Kenapa orang bongak tu sedang menampul kepala je seorang? Duduk di muka suruh. Belum tak belum tiar dia.
Abi kapalo tibo kapalo baru. Hancu kapalo tibo kapalo baru balik. Balotak belotik. Wahai Jibril, itu siapa pula itu Jibril? Wahai Muhammad, itu adalah contoh umat engkau yang selalu berat kepalanya sujud kepada Allah. Nampak palo seorang su. Ya. Orang nanda umur sembayang. Padahal tadi sembayang hukumnya wajib. Pak Ridho dek lain mempersembah-persembahan. Pak Ridho, boleh tak sembayang kau diwakilkan? Boleh, budak kan boleh. Cuma sembayang yang sembayang yang mati boleh diwakilkan. Kalau solat fardu lah boleh. Tak boleh diwakilkan. Bontek pendek tak sembayang wawik kini lah nonam je lah buat lah ya muat. Padahal itu fardu ain. Aku bapak dan ibu parolu kita ketahui. Iya wajib sembayang. Dialah kokodok ambo contohkan. Korono amal ibadah kita kapalo sukunya adalah solat atau sembayang. Colik kemari. Badan ambo utuh kini dah. Diang KN ko kira duit atau mati ambo. Masih hidup. Kemudian diang KN kaki kedua lagi duit atau mati. Kalau iko diang KN kira mati duit. Maka itulah bapak dan ibu mayat idui abak pun memuai berjalan nama kita kalau dah sembahyang. Ayo sembahyang kau wajib ida. Lah, ada ayat Al-Quran, "Masalakakum fis saqar, qalu lam nakum minal musallin." Ada baba olah dia je kan? Masalakakum fis saqar, apa yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka sakar? Maka dijawablah oleh mereka itu, qalu lam nakum minal musallin, karena kami masuk ke dalam neraka sakar adalah kerana kami tidak melakukan dak sembahyang kami. Ada suatu saat bapak dan ibu sebagai cinta yang terakhir ya. Pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada seorang pemuda. Aku kita ulang cerita balik Pak Ridho. Dah, Nabi sedang duduk-duduk jo sahabat, ada Abu Bakar, ada Umar, Rasulullah, jo sahabat yang lain. Tibalah seorang anak muda, baguge datang ke masjid Rasulullah. Sosak ongong tiba di tempat Rasulullah. Nyo tanya dia Rasulullah, "Wahai anak muda, kenapa engkau tergesa-gesa seperti ini?" Apa yang dijawab dia anak muda tadi? "Ya Rasulullah, ayah ambo berpulang ke rahmatul." Apa anak muda kau mati, rupa dak ada orang ke menyelamatkan doh. Kain kapan dak menawa, mengapa ni dak pandai? Kemudian untuk orang menyolak ndak ada, orang menanam ndak ada. Tolong ya Rasulullah, ayah ambo berpulang ke rahmatullah. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengutus dua orang sahabat, Abu Bakar, Umar. Abu Bakar, Umar, berangkat kamu ke rumah ayah anak muda ni. Berangkatlah Abu Bakar dan Umar. Setelah tiba di rumah, ayah anak muda tadi diculik, mayat terbuju di tengah rumah. Yang mana itu dah? Sedang berselimut dia tiang. Mayat tadi mau deko je. Didokeilah de Abu Bakar dan Umar. Waktu tu kan diselamatkan lah atau akan digenjek basuawa bawa ulun tak kakok dia lah nampak diculik di dalam rupa isi di dalam hitam. Dalam selimut ini berbulu itu rupa berbulu dalam di situ. Maka di situ diculik boleh dek sahabat. Apa yang ada di dalam selimut tadi bukan jasad manusia, tetapi adalah khinzir aswad, kondiek dan sangit godang hitam di dalam selimut tadi. Dak jasad ayah anak muda dah apa tak kondiek bosel tak kojui Umar dan Abu Bakar. Maka balik ke tempat Rasulullah, "Ya Rasulullah, dak urang nan mati kira dah Rasulullah." Apa tak rupa ada kondiek di dalam selimut. Waktu itu datanglah Rasulullah, berdoa Rasulullah, didoaan dari Rasulullah kembali, iaitu tubuh ayah anak muda tadi utuh seperti manusia balik. Tadi bantu apa tadi? Bantu kondiek. Setelah didoaan dek Rasulullah di waktu itulah menjadi tubuh manusia, bau diselamatkan, ukuran dimandikan, dikapani, disolatkan dan dikubur.
Di waktu dikuburkan mayat kan diosong ke dalam lohat. Lah sudah dikafani masuk ke dalam rupa di waktu memasukkan ke dalam lohat melotui kain kapan tadi ke dari berwarna hitam balik. Apa dia kon dia? Ya Rasulullah jo sahabat rupa nan di dalam tu tadi orang menyobuin besok menjadi ko balik kon dia godang di dalam. Apa kata Rasulullah? Timbun aja lah, nak mati tu bukan manusia, tetapi kon dia godang. Ditimbunlah kon dia godang tu. Kau mau banyak kan? Ikut sejarah Rasulullah. Ikut comin. Kalau tak percaya comin kau. Disiko ada. Balik kau. Kau boleh lah langsung. Assalamualaikumnya. Dah, sengenek kau lain. Dah. Kemudian ditimbaulah ayah anak muda. Wahai anak muda, sikuang dulu. Apa yang dikerojokan dari ayah engkau semasa beliau hidup? Maka kata ayah anak muda tadi, semasa ayah ambo hidup, memang tak pernah nampak solat di ambo dah. Maka Rasulullah SAW togak di tepi kuburan bahasa awak menyampaikan ke orang banyak, wahai orang yang banyak, inilah resiko bagi kita yang tidak mau solat, mana tahu nanti dijadikan kita khinzir aswad waktu kita kemati. Jadi ibu-ibu apa-apa kita kesadonyo le pernah kita lolok jokon di godang. Nah, jadi pertemuan kita malam kini Bapak dan Ibu, ikut dirantang umurnya panjang, ambo jujur jo ambo sampein biasanya kalau untuk Isra Mi'raj dak kurang-kurang 3 jam. Kok dak sombong nih yang ambo alami Pak Ridho. Karena kita malam kini mungkin dek banyak nan jauh sebagai kesimpulan bakpun kaji Isra wal Mi'raj itu kajinya adalah kesembayang jua poinnya. Kemudian terakhir kalau kita akan menghadapi Ramadan itu kaji awak tadi dah Isra Mi'raj kita tinggal apa persiapan kita untuk menghadapi Ramadan. Ayat panjang dek engku. Lah man fariha bidukhuli Ramadan haramallahu jasadahu 'alan niran. Kata Rasulullah, barang siapa yang gembira suka hatinya datangnya Ramadan, Allah haramkan jasadnya dibakar oleh api neraka. Suko jawab lu ke Ramadan padahal kita lah mendoa Rajab bulan Allah, betul tak? Saban bulannya Rasulullah lakan tiba di bulan awak ayat tongalai. Yo, ayat tongalai tiba bulan Roma. Bagaimana persiapan kita untuk Ramadan? Lah siap awak untuk Ramadan? Lah muamal awak diterima oleh Allah? Sebelum terjadi doa malaikat Jibril ku ambo sampaikan, siapkan untuk Ramadan. Tapi beko kok tersinggung beko kau jole-jolenya kita masih suasana Isra Mi'raj. Nah, pernah di waktu Nabi Muhammad SAW setelah selesai berkhutbah, maka Nabi turun terhenti Nabi di waktu itu. Kalau awak ketubah awak kan pakai jonjang dah, 3 jonjang Setiap melangkah Nabi terhenti Nabi. Amin. Berjalan celai. Amin. Berjalan sekali lagi. Amin kata Rasulullah. Maka orang yang di masjid itu bertanya ke Rasulullah, ya Rasulullah, sementara tak seorang pun di dalam masjid ini yang berdoa, kenapa engkau mengucapkan amin ya Rasulullah? Kamu bacon. Lai bisa bertahan. Iko persiapan untuk Ramadan. Kalau amal awak nak balik Pak Ridho. Nambah Pak Ridho lah. Ianya protokol kembali kan. Ialah mak balik lawi sekali. Lah, wahai orang yang banyak kata Rasulullah, memang engkau tidak ada yang berdoa di dalam masjid ini. Baru sebentar ini guruku. Baru sebentar ini malaikat Jibril berdoa kepada Allah, lalu aku aminkan. Siapa yang berdoa? Malaikat Jibril diaminkan oleh Rasul. Kenapa doanya tidak dikabulkan oleh Allah? Doa pertama. Dah. Ya Allah, jangan engkau terima amal ibadah, puasa, solat dan sedekahnya
seorang anak yang durhaka kepada ibu dan bapa sebelum dia meminta maaf. Apa kata Rasulullah? Amin. Lai jawab suara, jawab suara kan ambo bacon. Itu baswawa sebentar jangan diterima. Jangan diterima sembahyang, sedekah, solat seorang anak yang durhaka kepada ibu dan sebelum dia minta maaf. Akhir puasa besok ada salawat ke ibu awak, ada salawat ke apa awak. Pasti banyak bapak dan ibu. Jangan terjadi di suhu temesiang. Kalau kami di suhu temesiang, apabila kaji ku ambo baca, nyoka nak langsung mencolik godang mata. Leka no rendang itu guruang mengecek, manggari iko buat. Leka no rendang guru. Atu ya jujur woko tutu ambo sebuin. Etek le aduin dua apa etek. Lahi engku kami tu. Le pernah melawan ken dua etek, pernah melawan ke bapak etek. Kenapa nak kau nanti cilan? Kami tu kan. Sehingga tokoh bapak dan ibu, salah satunya kita bisa mendapat ridha Allah adalah ridhonya orang tua dulu. Betul tak? Iya betul. Indu awak masih duit, bekon mati bekon kita kaji. Ya. Kalau masih duit sebelum Ramadan datang ke rumahnya, minta doa kenyo. Kapan perlu dibuat suan kaki? Kadang barali ko banyak terjadi di awak bapak dan ibu induk kita. Dulu 9 awak badik berkakak kuah. 9 tu mulai sejak SD, SMP, SMA sampai kuliah. Ke sekolahan ke sadua lari. Betul tak? Lah tiba di awak le tu selaku anak dan 9 tadi. Hanya seorang ibu kadang-kadang jarang dek kita untuk menyelamatkan. Kira-kira apa tu? Dek inyo 9 anak atas sekolahan dek. Nandek kita dan 9 anak induk sedang sakit kuah. Kadang-kadang wallahu alam dibaca. Labongi awak ke induk awak. Betul tak? Sesoleh-soleh apapun kita bapak dan ibu, kalau tidak dapat doa restu dari orang tua, jangan harap masuk ke dalam surga. Kuah doa. Cerita sama Rasulullah jolek. Seorang pemuda namanya Alqamah. Kampung tu disebut dengan Alqamah konan soleh. Solat rajin, puasa rajin, sedekah yubono, banyak amal ibadah. Sehingga Alqamah tadi disebutkan di orang kampung tu adalah putra yang soleh. Di waktu Alqamah sakit membawa kepada sakratul maut. Membawa kepada sakratul maut, membawa akan kematian. Di waktu Alqamah takako, datang bini Alqamah ke tempat Rasulullah. Berasa, ya Rasulullah, abang ambo sakit kore, ya Rasulullah, tolong colik ya Rasulullah. Masih diutuslah iaitunya Bilal di waktu itu. Bilal datang ke kiun, kemudian ditalkinkan, la ilaha illallah. Itu Su'aib, Bilal dan Ammar kalau tak salah. Bertiga datang ke situ dibacon, la ilaha illallah. Alqamah tadi menggeleng. Tak bisa menuin la ilaha illallah. Padahal inyo orang dan soleh kecik orang kampung. Orang kuas bawa ada. Sehingga apa yang terjadi? Berbalik-balik sahabat tadi. Alqamah tak bisa membaca kalimat la ilaha illallah. Nyawa tak mau berpisah dari badan. Makanya tanyalah dari Rasulullah kepada isteri Alqamah. Lain mana wuin dua jual Alqamah ko lahi. Yang kecek bininya indua bang awak laya donya Rasulullah. Sehingga disuruh sahabat mencari induk Alqamah, rupanya induk Alqamah tadi ten di ladang. Dicari dek sahabat, rupa induk Alqamah tu dek lama dak basuh lah 3 kaki. Kan lain ngerti tak? Cie 2 ditambah jotung. Atau 3 kaki kan. Bu, ibu induk Alqamah yo. Ibu sedatang dari Rasulullah. Datang menghadap kepada Rasulullah induk Alqamah tadi. Yang kata Rasulullah, bu, bapa keadaan anak ibu Alqamah kini. Saya tahu ambo, anak ambo tu sehat-sehat je ya Rasulullah. Tahu tak anak ibu kini sedang sakit parah. Sakit katanya kan. Sehingga apa yang terjadi di waktu itu, maafkan anakmu bu. Biar mak inyo selamat. Nenindu tadi nono. Ndak omu memaafkan bantu deh.
Lah, akhirnya apa yang terjadi? Yang kata Rasulullah, cari kayu kita bakar Alqamah hidup-hidup. Mendongeng teka itu dek kono sayang induk kepada anak. Betul dah? Lah dalam kau wak keluar ni minta tek mak je. Wak keluar ni, iya mana itu dah? Sayang kepada anak. Akhirnya Alqamah, ambo mohon, akan itu maka berangkatlah sahabat tadi balik, lah tiba di laman rumah, terdongenglah kalimat tauhid 3 kali. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Uni yang jelek dak ada kenogan suara. Rupa Alqamah berpulang ke rahmatullah dalam kalimat la ilaha illallah. Kenapa? Kerana dapik iaitu nyomo'o dari induk je bapa. Apa kesalahan Alqamah? Kita baca. Sengenek kesalahannya. Lah. Semenjak inyo berbini, lalu po jo induk nang gaik di rumah. Kita nanya nyata. Ikut tak menyinggung lah. Semenjak Alqamah berbini, lalu po jo induk nang gaik kuah. Maka kita nang laki-laki semaksi idui kita. Jangan di rumah bini berkepanjangannya koneng lu tenang. Konengin dua awak. Kau berpulang ke rahmatullah. Doakan beliau. InsyaAllah. Allahumma gfir lana zunubana wali walidaina warhamhuma kama rab. Baca itu doa itu. Asal ngenek kesalahannya. Semenjak inyo berbini dah ada pulang-pulang kampung ni. Dan lupa pulang kampung. Aku ada tak kesalahan kain dua jawab Pak Wak? Ada? Lah, kalau masih hidup datanginya sebelum Ramadan, meminta mau. Kemudian kalau berpulang ke rahmatullah, bawa nadat kita di siku, ajan lo duduk di kuburan Kan ada tempat duduk tu. Berdoalah mau di siku, mau di mana, karena adat kita kan ke kuburan megaira. Berdoalah kepada Allah, iyo dari lubuk hati yang dalam. Minta mau kepada induk bapa. Yang kedua, doa malaikat Jibril. Kamu sampein karena kau persiapan Ramadan. Dah. Yang kedua, ya Allah, kata malaikat Jibril, doa isi, jangan engkau terima amal ibadah, solat dan sedekahnya seorang istri yang durhaka kepada suami. Apa kecek Nabi Muhammad? Amin. Bu, ikon yang nambo tanya, orang yang punya laki. Ada nama jando, aku dah kerap pergi dia. Lah. Jangan engkau terima amal seorang istri yang durhaka kepada suami. Amin, kata Rasulullah. Kira-kira ada tak salah awak ke laki awak? Dah ada dah. Padahal junjungan dunia akhir, ambo sampai sengenek sebagai program ambo di kantor kuala. Apa kewajiban seorang suami terhadap ayo ke melakiang, ayo ke berbini. Iyo pak. Pada nak berbiniang, itu kan abasobu ini. Apa kewajiban seorang suami kepada istri? Menafkahi zahir dan batin, begitu batin. Tanggung jawab kami laki-laki, bapak dan ibu, istri kami kalau tak solat yang berdosa laki. Anak kalau tak solat berdosa laki. Istri buka-buka aurat, istri tidak baca Al-Quran, efeknya kepada suami. Lo mak jaan dia. Jadi laki-laki imam kodak murah ada bu. Kau boleh tanggung jawab dunia akhirat. Lah terpenuhi dia awak makan laung buih umah segala macam. Bagaimana akhiratnya nanti? Kalau seandainya istri awak tak solat, kita dituntut besok di akhirat. Dan koyo binyang dan kecek malaikat suwe kau pemondan lo malaikat dia kan. Ayo kan kau inyo dak semayang deh, inyo dak baca Al-Quran. Apa yang terjadi? Engkau seorang imamnya dituntut. Kau tanggung jawab kami. Tapi kalau seandainya laki dak sembayang, kan terbalik kau lagi. Nan bini ya pada taat parido. Laki dak sembayang, kami itu dak. Hanya bagi kita yang perempuan itu menginginkan kabang awak. Sembayang lalai bang. Anak awak begitu-begitu. Kalau dah umur berdosa, dak ke berdosa awak dah. Cuma kalau yang berdosa, bini dak sembayang, efek kepada laki.
ajan mogok jadi laki orang lain. Jadi Bapak dan Ibu, iko perlu sebelum Ramadan nanti bapo caro minta mo'awa di dalam rumah kita masih yang yang ketiga lain, ya Allah jangan engkau terima amal ibadah, sedekah dan salatnya seorang muslim yang memutuskan hubungan silaturahim. Memuti-muti ini apa sawak daripada? Dak basapo dak babuni. Banyak di Tanjung Nonton kadang anak je minantu dak bulo babuni. Apalagi jo tetangga. Kira-kira bontuang dak awak kalau dak basapon ke? Ugi bontuang. Bisukan masuk bulan Ramadan, kita ke membantai. Kawan membuat gondang loma, 3 kanca dibuat deh. Wati kewanten ke tetangga awak ko sepinggan sorang. Anandek wati tadi lah diantar sepinggan sorang. Tiba di rumah awak terlampau sepinggan kan? Rugi atau bontuang? Ukuran ke memakan gondang awak dak jadi. Dek kenapa? Wah, dek kok terpanggang rumah awak kalau tiba di Nanjung Kumbang inyo dia. Agie towi lola api je kan sampai abi. Dak kan sipen dari puangan tan kan datang kemari lu dak paido. Setidak tetangga awak maka sebagai kesimpulan persiapan Ramadan dek itu mohon maaf lahir dan batin marhaban ya roh. Ajan ke orang lain awak belo-elo sementara di keluarga awak pareso ko dulu ya. Jadi Bapak dan Ibu itulah sebagai penyampaian juga gak terpanjang seketik jonji jam seboleh kono lagi lah entak leh akur jam kau lah. Kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ibu bapak kita yang berpulang ke rahmatullah ya. Kita baca istighfar, kemudian kita baca zikir, setelah itu kita tutui beko ya. Cuman kalau di dalam berzikir tu kalau dapat ada kaji Quran nak seketik kan. Kalau awak kementalilkan mai yang ini atau mai yang pati, aku panjang situ dah. Doan indu apa awak ya? Baik kakek awak yang menuku nama pun bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama awak. Ambo bitulo kini, ambo secara pribadi bitulo membayangi indu apa yang berpulang ke rahmatullah. Melalui awak ya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Untuk apa awak? Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya. Minta keredok ni ibu apa awak. Rabbal baraya. Astaghfirullah min Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah
ولا إله إلا الله والله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا محمد رسول الله كلمة الحق عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى من الآمنين والحمد لله رب العالمين. Terima kasih Bapak dan Ibu, kita sadonyo.